Puis toi, Sean, tu penses quoi de la Saint-Patrick, c'est à Montréal? Well, Sarah dúir mé freigar an gceist sin. Dír mé gur bé an bunús céanna bheith le bhéile cum cin átar dá an dhéantar é, agus is cum cin tatharú agus é bhlóid dhéanana an éile. Sé an bunús a bhaine leis ná ceúir dhéanamh bhreatnach. Bhreatnach a tháinig go héiring. He wasn't even Irish. Chun legan rómhánach tú creideh Palestínach a scape agus a chur ar na daine. Agus be an rud a dhéan an ceidirh san ná deire chur leis an cultúr dúchasach, gaelach, ceilt, pagánach a bhí réim sa tír. An son I gathaf na géalta agus go háirthas a bhíhuaís be an gnó bhó a bhí ar bun ag a gaidirh san agus ag aga leis an ceidirh san ná mí las a bhainte as lenaí agus sinné an scéal, sinné an stáide go leis. I Montréal tá gné eile baint leis. I Montréal sé an gnó is mó a bhaintear as an bhéile ná ceúir dhéanamh ar an míorla agus tá sé sin an aitir fad tar am héin. Ceúir dhéanamh ar an míorla ar lá gnéanana gaftain amach go airnach é. Canna hebh go nnéanamh ceúir ar an míorla más lá déirnig é. Tháinig na héirnig I Canada chun na tíir seo chun éalú os na Seaghan. Agus ba chaintear gaeilena a bhór a bhór go tháinig Canada ina gaiinteoirí gaeilena. Chun na Seaghan a chágan na níag agus I Canada gur íochlartha an bhéarla chágan. Fé mar a chuirta íochal ar bhéine an sochaneomh an rancíí se gáil an béidir. Ach sin é mar atá na hangla ceannaigh in éis déireann gur réir na géad agus bíarla mar hanga go. Ní higann siad gur chainteoirí gaeilena síonseir. Agus tá sé sin an aitir fad. Ní mailim go mbeadh trúsáid as a cultúr gaelach agus as a cultúr éirnach chun an bíarla chealúire agus rud eile chun dul cuine na bhrancach tíir seo. Ní mailim sin agus sin an taobh go níor na gconí nach mailim féile agus Lá Fhéile Pádraig ná éon áit. Sin é.